I naupangte in la tuamtuam hong siam thei mahmah ta uh ahi ve. Hi in ah i late ngaih thei semsem, ngaih thei semsem, i biakpiakna i phatnate Topa in ah hong ompih semsem ahih manin ah Topa in khuai-a sa tate khempeuh thupha hong piaksak ngiat ta hen. Kai le guai, tu in ah hunpi lam lut nuam hi hang. Hi in ah siamahnu bel a min pen a man den ka gen leh na min hong khetkhialhsak kha ung in ah, Cing Zen Sen hong ci kha ung ka ci le man, ei mun khatkhat Zen Sen Cing khawng kici gawpgawp lele ci in ah. Hi in siamahnu pen amah pen Cing Sen Zen maw. Hi in ah ahih manin ah i vekpi in dingto photphot dih ni ei guai. Dingto photphot dih ni ei, hehpihna tawh dingto photphot dih ni ei. I kawng khawng na heh dih uh a guai, lem ci le khat relax bawl dih ni ei. Maw, lem khat Pasian kammal ngai dih ciang maw. Hi in ah Halleluiah i cih ngei zah ci ding. Mah tawh. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khut beng ziahziah, tu nai lo lai, tu nai lo lai. Na khawl phot lai. Tuni in ah ka omna mun man hi. Na kici ngai dih vo, guai, no le no na kibeng dih vo, ka omna mun man hi ci vo. Ka omna mun man hi. Kei ka omna mun man hi, na kici lai phapha vo, guai. Kei ka omna mun man hi. Na gei-ate na beng inla, na omna mun na telkhial kha hia, na kici dih vo. Na omna mun na telkhial kha hia, na kici dih vo. Tua ciangin ah, nang kong muh tha ngah ngiat ing, na kici lai vo guai. Nang kong muh tha ngah ngiat ing, na kici o. Hi in tu in ah a tawpna. Lawm aw, Pasian kammal hong kigen ding ahih manin ah, lusu ken aw, zekai niteh, na kici photphot vo guai. Lusu ken maw, zekai niteh. Lusu lo ding, kizekai thei ci ahi ve. Lusukna hang maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian kammal hong pulak ding siamah Cing Sen Zen. Mah tawh. Siamahnu khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai, khutbetna tawh. Siamahnu hong kahto henla, khutbetna tawh mah sampah ni ei, kahto pau siamah. Khutbeng lai ding e, khutbeng. Tawp ding ci nai lo pi hang, khutbeng ziahziah, khutbeng ziahziah. Wow, wow, wow. Lungdam ei le, a masa in ah hih bangin hun lem hong pia Pasian min phat masa hang. Na khat veivei pawngman ah ahi dan ah i ngaihsut hangin ah i geelna bangah a pian theih mahmah hun loh tampi om ahih manin tuni in ah ei teng Pasian in hih bangin hong kimusak ahih manin ah Pasian tungah lungdamna ko phapha nuam hang. In ah, a nihna pawlpite tungah siate ahi zongin ah, upa a kuamah peuh tungah lungdamna thu hong gen nuam ing. In ah, bang hang hiam cih leh, siate pen, na zat ngei dan uh tel lo ka hih ciang kei ni tawh hong pai hi ngei leh, na theisiam vo leh. In ah, mipite tungah, pawlpi mite tungah lungdam ko nopna pen, siate Pasian thu na up tek man un ah siate zong thupi bawl in ah siate i cih bang, hih banga upate na hih uh zongin ah mipite a kuamah peuh in ah thukimpih in ah om na hih man un ah, a hong sang na hih man un Pasian na zahtakna uh, na upna uh ahih manin ah, Pasian na zahtakna uh tel in ah, hih bangin ah hun nong piak uh lungdamna thu a gen nuam ing. Mun khatkhatte ah siate cih khawng zong upate khawng in ah a nial cih zong om thei in ah, kuamah kinial het loin hih bangin ah, nong san man un ah ka nuamnate hong pulaklak nuam hi ing. In ah tuma kong nget zawh pen kha li bang a pha hi in ah, sawt peuhmah hi ta leh mangngilh lo a, hih bangin ah, cih ni mah a nong na gelsaknate uh a nuam a lungdamna thu a gen kikkik nuam hing inah, hih banga hih cianga mun pawlkhatte bangin a dang ka san khitsa uh phawk nawn kha lo ka hih man uh a hong sang kha hi ung ci a hong nolh kik zong a om thei veve dih thu ahi mah vive ahih maninah, nong sanna hun nong piaknate uh ka lungdamna a hong pulak nuam thuah lai hing inah. Tu cianginah bulletin sunga Cing Zen Sen cih bel kei zong ka min khawng kei man, kei mahmah in zong min khat peuhpeuh pia ziau thei inah, a he hi tuan lo. Vinah khat ve, 2003 a Yangon ka pai leh Sia David Kham inah nui hiauhua, Sen ngaihno zenin kong thei ci inah a bang ahi tam maw ci a ka ngaihsut kik cianga 1991 kuma ka sangman kuma numei thusin pangsaka nitaka ka hun zat masak pen hinah ken tulai-ah bangci ka hiam cih leh ka min pen Cing Zen Zen hinah pawlkhat tenah hong it hong ngai tenah Sen ngaihno zen hong ci hi ci se ka hih cianga, tu a man tu a a na ciamteh ciapteh ol di mah zong ka cih mana tu dana ka ci hinah ka min kei mahmah in zong a tuamtuam a pia ziauziau lel ka hih maninah khasiatna cih bang a om lohna thu, kong telsiamna thu a hong gen thuah lai hing inah in tuni-a Lai Siangtho sim dih pen Galati a lian 3 a neu 27na hi inah Jesu Khazih sungah a kiphum note inah Pasian pianzia, Jesu Khazih i pianzia a nei khin na hi uh hi ci a na gen inah Jesu Khazih sungah a kiphumsa note inah Jesu Khazih pianzia a nei khin na hi uh hi ci inah tuni inah ko uh hih a khangtona kong pai uh ciang inah Jesu i zia cih loh gen dih dang om lo ahih maninah Jesu i zia mah, a pianzia mah gen dih inah hong gel ing. I ngaihsut dang zong a tuamtuam om mah hi napi inah hih lo buang a dang om lo hi ci inah ka gengensa hi taleh Topa Jesu i pianzia mah gen dih loh buang a dang om lo cih hih mah ka lungsim sungah hong suak pahpah ahih maninah Jesu i zia mah gen dih inah hong khensat hi inah a thulu a hong teel hi ing. Inah hih lam khawngah a khangtona ci inah Pasian thu khawng en tha la nuam ahih cianga Chicago ah khuasung ka pai laitak unah meileng tung pan tuak inah bus ngak kik a ka om laitak uh a awng awng khat om inah tu pen ka inntek panah bang ahi tam tua gen ci inah va kan phei a ahih leh Jesu Khazih pen dawi hi ci hi. Thupha ngah kei takin te maw tua siama hong ci inah ken zong la ka dawnvat na dih thei tuan lo inah tute khawng ka zak ciangah ka lungsim khat nuam lo, ka lungsim na mahmah inah a khangtona munna i muan mahmah ten tu banga na ci ahih cianginah Jesu i pianzia loh buang gen dih dang a om lo cih khat ka lungsimah om ahih maninah i kikup dih inah Jesu i zia, Topa Jesu i pianzia gen dih inah hong teel ing inah denin sakawng tampi ne inah nuam peuhmah inah tuteng tawh kicing dih in zong ngaihsut hi taleh a cidam mite nah a kilui peuhpeuh ne thei inah a om mah bangin tun zong a sakawng banah a an taktak sungah i lut ciangin ah a kilui peuhpeuh a ne thei tek dih in ah hong lam ning in ah, Topa Jesu i zia i cih ciang khatna ah pen, ama deihna bang hi lo in ah Pasian deihna bang na zui ahihnate kimu thei in ah, Topa Jesu bang ci leng ah a kizet et ciangin ah sun 40 le zan 40 Kha Siangtho in ah paipih in ah gamlak ah ompih in ah gilkial mahmah a a om laitakin ah dawimangpa hong kipan in ah, Pasian ta taktak na hi a leh hih suangte khomun suaksak in hi lecin, suaksak in ne lecin hih thei lel dih hi teh ci a, a gen ciangin ah Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh mihingte pen moh tawh an le tui bek tawh a nungta hi kei, Pasian kammal tawh a nungta hi, Pasian thu tawh nungta hi ci a na na nial in ah tua khit ciang a, Jerusalem biakinn ah paipih in ah biakinn khum dawn ah paipih in ah, nang Pasian ta taktak na hi a leh hih biakinn tung panin ah a nuai ah kumsuk in, kesuk in hi lecin vantung mite in ah hong dom dih ahih manin liam lo dih hi teh ci in ah a na gen ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah na Topa na Pasian bek na ze-et ken ci in ah om hi lo a hiam ci in ah tua dan ah a cih ciangin ah, dawimangpa zong bangmah ci thei nawn lo. Topa Jesu in zo in ah tua ciang a, gamlak ah mual dawn ah mual tung ah paipih leuleu in ah, mun hoih nono, gam hoih nono lak a ahih khit ciangin ah, hih na muh khempeuh na deih a ahih leh ka mai ah hong kun in ci in ah na na gen a, hih bang a a gen ciangin ah Topa Jesu in Lai Siangtho sungah na Topa Pasian bek na bia in, na zahtak in, na bia in ci in ah Lai Siangtho sungah om hi. Satan aw, ka kiang panin ah paikhia in ci in ah na na nial in ah na hawlkha in, hih bang a ahih khit ciangin ah vantung mite Topa Jesu kiangah hong pai in ah an hong vak in ah, hoih taka om thei, Kha Siangtho in ah ompih in. Topa Jesu zong i et ciangin ah a gilkial mahmah laitakin ah a ze-et zawh theih nadih in ah khomun tawh kizol a, dawimangpa na zol in ah, a hiang in ah a gilkial mahmah hi ta leh, aman na na nial in ah, tua mah bangin ah, mihingte zong i gilvah laitakin ah an tawh hong kize-et lo in ah, i kial mahmah laitak, sum le pai khawng i kisap mahmah laitakin ah, bang koi ah ngah dih lampi om het lo a ahih laitakin ah, mi khatpeuh in, den a siapa cih dan a, che thu in na long khawng, tong long, ong bali khawng cih dan khawng a hong kicih ciang a i lungsim ah zong ngah nopna kinei ahih manin ah i cih nadih i theih nawn loh ciangin ah, tua dan khawng ah i lungsim ah hong kizolzol cih bang hi in ah, bangmah i neih loh laitak, i thanem laitakin, gilkial laitakin ah an le tui tawh hong kize-et in ah, sum le pai i neih loh laitak cih bang i thanem hun in ah hong kize-et in ah, Topa Jesu zong i theihsa mah bangin ah, mihing eimau mah banga mihing in a gilkial thei, nuam thei, dah thei cih banga a om hi in ah, a gilkial mahmah laitakin ah suangtumte khomun suaksak dih cih banga ahih ciangin ah duh mahmah dih napi in ah, ama deihna teng nial in ah Pasian deihna banga a nungta ahihnate kimu thei in ah, singlamteh tungah a kikhai dih hun a tun ma in zong, Gethsemane huanah thu ngenna ahih cianginah, i zak i theihtheihsa ahih mah banginah, hih hai tawh hong kipilhsak in, ci-inah thu na na ngenin, ka dawn dih hai tawh ahih theih leh hong kipilhsak in, ci-inah thu ngeninah, hih banga ahi ngeninah, ahi zongin bang na ci, ahih theih kei a leh kei deihna bang hi loinah nangma deihna bang hi ta hen, ci-inah, Pasian deihna banga a om dih inah na ki-ap cih banga om inah, in mihing ahih cianginah a thuak dih gimna pen hih hai ka dawn dih hai tawh hong kipilhsak in i cih cianginah pawlkhat tenah, lenggahau khawng a dawn dih cih dan khawngin zong a gen om thei inah, ka dawn dih hai a cih ciangin ka thuak dih hai a cihna hi inah, ka thuak dihte tawh hong kipilhsak in, ahi zonginah kei deihna bang hi loinah nangma deihna bang hi ta hen, ci-inah a na ki-apnate kimu thei inah, tua cianginah a nihna ah bang hiam cih leh mawhmaisakna, Topa Jesu pen mawhmaisakna na na hi inah, mualtung thungetna zongah, i lot ngah, mualtung thungetna hi kei, Topa thungetna sungah a nungzui tenah thungetna dih a dot cianginah Topa Jesu in hih bangin thu na ngen un ci-a a sawlnate ah, vantunga om kote Pa aw, ci-inah, a nuai lamah, ko tunga hong mawh mite ka maisak mah bangin kote mawhna zong maisak in, ci-inah thu ngen hi hang. Hih banga i ngetnate i ngaihsut ciangin a taktakin ci leng ngaihsun lua in hi leng i nget ngam loh dih hun tampi om thei, ei tunga hong mawh mite khawng i maisak zawh mahmah loh hun zong om thei inah, gentehna bangin mihing pen kibang lo inah, mi a mapai pian khawng om in hi leh haza in, ama sanga a mapai zaw khawng om in hi leh haza inah a mawhna dih khawng a kankan cih khawng om thei inah, ahi lohpi khawng a phuak tawm cih banga om thei inah, tua dan khawngah ahih cianginah, a zuau a phuah hi napi inah, a heh cianginah, a mi a heh cianginah mawh ing, phuak kha ing a ci nuam vet lo khawng om thei inah, gentehna banginah kei hih lohna khawng, ka mawhna khawng hong kiphuak dih inah, tua cianga hong kiphuah cianga kei la hi lo ka hih cianga heh a ka hih cianginah, khial kha mah ing, hong maisak in ci le pen kimaisak thei inah, ahi hanga, ka zuau hi, ci kik nuam lo ahih cianga, ci khial ing, hong maisak in ci tuan kei in hi in hi leh i maisak nadih ol vet lo cih banga hi inah, Sia J.M. Pau Pu inah mi khawngin na hih lohpi a mawh a hong maisak, hong khiat ta ahih leh, hi kha lo ka hih man lungdam ing ci inah Pasian tungah thu na ngen un, lungdam na ko un ci inah, hih dana i hih zawh dih bel ol het lo vinah, ahi zonginah, hih zah donga mawhna a maisak zo dih, Pasian tunga lungdam a ko zo dih pen Pasian i deihna, Topa Jesu i deihna ahihna kimu thei inah, Topa Jesu kianga pasal pawlkhat inah numei hong paipih inah, hong paipih ciangin bang ci hiam cih leh, ngeina sungah pasal tawh a mawh numeite, bangci-in kihih a hiam, hih numeinu pasal a mawh laitakinah maninah nang kiangah hong paipih hi ung ci-inah, hih bangah a dot cianga Topa Jesu in dawng vat loinah a nuai-ah sual tung kuikui inah, bangmah a dawn loh cianga hih a paipih pasalte inah bangci khen dih na hiam ci-a dong kik zel a, ahih cianginah Topa Jesu inah note sungah ka pianna kipan khatvei zong khial ngei keng a cite na denglum masa un ci a gen in ah, tua banga a gen ciangin ah, aman sual tung en kik in kui kik in, tu teng tawh, tu sung tenga a pasal a paipih numei, mawhnu a paipih teng na om nawn lo in ah, Topa Jesu in numeinu kiangah nang kuaman thu hong khen lo a hiam ci in ah a dot ciangin ah, hih numeinun kuaman hong khen kei ci in ah, Topa Jesu in, tua ahih leh kei zong nang tungah bangmah hong khen kei ning in ah, mawhna na bawl nawn ken ci in ah, vaikhak in ah, hih teng thu gen in ah, hihte i et ciangin ah, a paipihte thapiakna ahi tuan kei hangin ah, numei pasal tawh a mawh laitak a a man hi ung ci in ah, hih a paipihte zong hi thei kha ding ahi ve maw? Thukhunna sungah om lo in ah, a pasalte cianga mawhsak lo in ah, numei te bek cianga mawhsak in ah, va paipih cih banga hi in ah, a pasalte bangmah kici lo, numei hi leh denlup dih hi in ah, hih numeinu en in hi lengah denlup a thuak dih hi napi in ah, Topa Jesu kiang a pai ciangin ah suahtakna ngah in ah, a paipih mite zong en in hi leng amau mawh a kisa vet lo, mawh kisa lo in ah a va paipih hi in ah, Topa Jesu a mawhsak nuam a, a mawhna zong nuam a a pai hi in ah, mawh nei kisa het lo hi napi in ah, Topa Jesu kiang a pai ciangin ah mawh nei ahih lam kiphawk in ah, a ham pen a kipan a moi pen dong in ah gelkhia diamdiam in ah, Topa Jesu nai-ah a om ciangin ah mawh nei ahih lam amau zong kiphawk a, tu laitakin ei zong ei mawhnate phawk lo in ah, mite a bekbek phawkphawk a ahih leh Topa Jesu tawh kinai taktak nai lo i hi tam maw ci-in zong a ngaihsuthuai khat hi in ah, hih numeinu zong Judah ngeina dan hi leh thahlup a thuak dih hi in ah, ahi hangin ah Topa Jesu hangin nuntakna a ngah ahihnate kimu thei in ah, ama a dih bangin ah Jesu hangin ka damna, ka nuntakna a cihuai mahmah ahi hi in ah, Topa Jesu hangin ah sihna dih panin ah nuntakna zong kingah in ah, Topa Jesu tawh i kinai ciangin ah mawh nei i hih lam hong kiphawk theisak in ah, khat veivei ei mawhna nei i kisak het loh hun zong om thei a, ahi zongin ah, tu dan ah i om leh Topa Jesu tawh a kinai lo i hihnate kimu thei in ah, Topa Jesu tawh kinai a ahih ciangin ah hih mawh nei lo Pharisee-te, midik siampi lai theite zong Topa Jesu kiangah hong nai ciangin ah mawh nei ahih lam kimu thei in ah, Topa Jesu in mawh maisak pa ahihnate kimu thei in ah, tua ciangin ah a thumna i et ciangin ah itna, Topa Jesu pen itna Pasian hi in ah, Topa Jesu itna Pasian, itna nei takpi in ah ei mawh neite ading in ah a nuntakna hong pia ahihnate kimu thei in ah, a nungzuite kiangah bangci hiam cih leh Mate a lian 5-na sungah mualtung thuhilhnate a nung lamah, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah Judah ngeina sungah en in hi leng ah, na vengte na it unla, na galte mudah un. Mittang khat tangin ah mittang khat cih bangin ah, na na thuk un phu, lak pahpah dih dan na hi in ah, mi that kha leng zong, ei zong kithat dih cih dan ngeina om in ah, vengte it dih in ah, beh le phungte it a hi dih in ah, ahi hangin ah galte mudah un cih Judah ngeina sungah om. Hih bangin ngeina sungah om ahi hang ken kong gen nop in ah bang ci hiam cih leh Topa Jesu in na galte na it un, hong bawlsiate a dih in ah thu na ngetsak un ci in ah Topa Jesu in hih bangin thu na na gen in ah, Jonah ah bang i theihtheih ahih mah bangin ah Nineveh khuate kiangah a mawhna kisik kik a ahih nading gen dih in ah Pasian in sawl in, ahi hangin ah amah na ut lo i cih, Lai Siangtho sungah om i theihtheihsa hi. In ah, en in hi leng ah Jonah i tangthu, Israel mite i gal lianpen kuate hiam cih leh Nineveh khuate hi in ah, amau gal lian bek hi lo in ah Jonah lian bang ci leng a pa a that zong Nineveh khuate hi in ah, amah va pai in hi leh zong ama a dih in lauhuai thei. Ci le sa tawh ngaihsut ciangin i pa hong thahsakte kiangah, a gupna a ngah nadia va gen dih cih pen a ol het lo dih khat ahih manin ah Jonah zong mihing hihna tawh i et ciangin ah mawh sa lo hi ing ah, tua ahih ciangin bang hangin ah, Pasian in ah gupna thu gen kei in hi le uh cin, na gen nop kei vua leh suangte hiam, singte hiam ka kikosak dih ci in ah, ei lian i pai kei hangin ah Pasian in a zat dih mi tampi om in ah, suangte nangawn zong ka kikosak nop leh a kikosak thei hi ing ci in ah gen hi napi in, hih Jonah tektek ut ta kei leh a omna mun ah va zongin va sawl tektek se cih khawng i ngaihsut ciangin ah, itna, galte itna a neih theih nading Pasian in a deih ahihnate kimu thei in ah, mihing hihna tawh i galte, i pate hong thahsakte khawng gupna ngah nading in ah va gen dih cih pen ol lo hi ta se mah leh Pasian in hihte mah galte mah it a i hih dih a deihna a phawksak nuam ahihnate kimu thei in ah, Pasian i cih, Topa Jesu i cih pen itna Pasian ahi takpinate hih bangin ah kimu thei in ah, innkuan sung khawng zongah piahtana i neih ciangin ah a phi pen Topa Jesu hi ci lianna hi in ah, a dang bangmah om kei, a phi pen Jesu bek hi ci a, ahih ciangin ah pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu i cih zi nei lah hi lo a, innkuan piahtana bang hangin ah phisin thei de hiam cih khawng a, a ci zong pawlkhat om in ah, ahi hang tua i et dan a, amah pen zi le ta nei lo hi ta se mah leh Pasian ahih manin itna Pasian hi in ah, ama deihna sangin, ci le sa deihna sangin ah Pasian i deihna masak zaw in ama deihnate nial ahihna kimu thei in ah, mite mawhna maisakin amah a thatte, a galte, a bawlsiate nangawn, thu ngetsakin, Pa aw, amau bang hi cih thei lo ahih manin ah a mawhna na maisak un cih bangin gen in ah, itna Pasian hi in ah, Judah ngeina sungah ci leng ah, galte mudah in ah, i veng, i pam, i beh, i phungte, sanggam u le naute it dih ci hi napi in ah, Topa Jesu i deih in ah bang hiam cih leh galte it in ah hong bawlsiate a dih in ah thungetsak dih ci hi in ah, tuni in ah eite in ah, Topa Jesu zia banga i om theih nading in ah hanciam tek ni ci in ah, tuni in ken hih teng hong gen hi ning ei, ka lungdam. Thai ngah hia guai? Hei, i zak nopnop, zak dia kilawm teng lian mah hong gen hi mah taw. Hi in ah siamahnu Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah Jesu Khrist pianzia ei zong i neih nading ci in ah, Pasian deihna zui ding, mawhna maisak ding, itna Pasian nei ngiat ding ci ahih manin ah, hih teng ei a dingin a kitangsam mahmah thu hong gen i siamahnu Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Praise and worship te hong kahto in ah, phatna la sa in ah, tua tawh tuni i hunte a mansak ding hi hang. Den ciangin ah Florida ahi lo, Florida, hua lamah den ciangin ah va lei ciatciat ding, va zang ciatciat ding hi hang cih zong mangngilh kei ni maw. Vekpi in dingto khawm ni. Siamahnu nong tusak man lo a, ding kik pah lo ni guai. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong, thupina vaihawmna khempeuh, tangtawn in nangmah hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong, thupina vaihawmna khempeuh, tangtawn in nangmah hi. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw, Sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sangpen, lianpen, thupi pen, nang bang in ngaidam om lo hi. Minthannate nangmah hi. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw, Sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong bia un, hong pahtawi un. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw, Sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hi hi sanggamte, tuni-in ah i Pasian lo a dang, Pasian dang khat zong om lo hi. I Pasian pen a biaktak, a sang pen, a lian pen, a siangtho pen i Pasian hi. Tua Pasian in i kal khat sung nuntakna, i kal khat sung masuan khempeuh ah a mai hong tan henla, ama nopsakna tawh hong makaih tawntung ta hen. Tua i Pasian in ama nopsakna tawh innkuan kim, i bangkua kim, i masuan, i sangkahna, i nuntakna khempeuh ah ama hoihna hong musak ngiat ta hen. Tuni in ah i zak kammal a om mah bangin ah, Jesu bangin ah ama pianzia i neih theih nadingin, ama neihsun a tapa khat zong haza hethet lo in ah, leitung mite hong it mahmah in ah, a tapa tawh hong zong i Pa Pasian itna ahi zongin, eite mawhnei in i om laitakin ah, mawhna sungah sicip dingin a om kim lai, amah mah kikhamtawmin singlamteh tungah itna tawh hong tankhia Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le eite tagah bangin hong nusia loin, a tawntungin hong makaih in ah, i kitangsapna khempeuh ah lam hong lak, hong hilh, hong hu, hong it tawntung Kha Siangtho kipawlsiamna le lamlahna in, tuni a hong paikhawm mimal khat ciat le tuni a hih laitakah ama kammal lungngai-in amah tawh a kilawmta eite khempeuh tungah tu le a tawntungin ama nopsakna hong om den tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa'n malkim thupha hong pia kim ngiat ta hen o.